Ngai gaw hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai, ngu ai mungga re ai. "I am the resurrection and the life," ngu ndai ga baw hta mahta na anhte n-gun chyawm la ga. Mungga ga baw gaw, Madu Yesu kadaw dinghta mungkan ga kaw sa nga ai ten ladaw hta, shi hte grai hkau chyap dik rai nga ai Mari, Marhta hte e Lazaru yan nau ni hte hkrum tsup ai kaw na tsun ai lam re. Ndai gaw gara hku rai ta nga yang, Lazaru gaw si mat sai. Shaloi e, Yesu gaw sumtsan ga kaw nga taw nga. Yesu bai du wa shaloi, 4 ya pyi rai mat sai nga shaloi, Yesu tsun ai, Lazaru si ai n re, yup pyaw she rai nga, si ai n re nga tu taw, bai hkrung na ra ai, ngu tsun ai ga rai nga ai. Shaloi gaw, gara hku rai na ta nga, e, Madu e, jahtum ninghtoi hta e i, anhte bai hkrung rawt wa na ngu hpe gaw chye ga ai, nga na tsun taw nga, rai timung, Yesu gaw hkrak sha shi, ndai ten ladaw hta shi rai n si shi ai. Shi sape ni hte rai na rau hkawm na mungkan ga kaw mungga tsun taw nga ten ladaw she re. Rai timung, shi gaw, ngai yawng dang hta mahkra a yubak hpe gun na wudang ntsa hta si hkam ra na, rai shi hpe lup makoi kau na ma ai. Si du hpe dang ma kaw na bai hkrung rawt wa na re, ngai hpe kamsham ai yawng hte gaw, htani htana asak lu la na re ngu na tsun ai hpe, dai ten hta Mari dan nau n chye ai, n tang myit hkawn ai. Rai timung, dai hpe e kaja nan, Lazaru e, ndai e, shan nau ni kam sai majaw i, pru wa rit ngu na shaga dat ai shaloi, si taw nga ai 4 ya pyi lup kaw rai taw nga sai hpe sharawt dan ai, sakse madun ai ga re. Dai majaw, ndai lam hpe e anhte chye na hkawn hkrang rai nna, anhte dai ni gaw Easter Sunday, Easter Sunday ngu gaw Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi laban i rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai ten ladaw hta Easter Sunday nga gaw grai galaw nga ma ai nga, rai timung, malawng maga gaw Christmas poi gaw mana maka hkrit hkrit hkam hkam galaw nna, Easter Sunday hpe gaw lami ahpa atang galaw zawn byin taw ai. Madu Yesu Hkristu si du hpe n dang ai sha i, n hkrung rawt wa rai yang, dai ni anhte marai langai mi mung Hkristan tai na lam n nga ai, kamsham na lam n nga ai. Dai majaw Hkristan ni a matu, mungkan shinggyim masha ni a matu, Yesu Hkristu si du hpe dang nga kau ai hkrung rawt wa nhtoi ngu gaw, hpu dik htum ai, awng padang dip la nhtoi re ai. Dai majaw gaw, padang dip ai ngu nhtoi gaw ndai shani re majaw gaw, ndai shani hpe anhte jahkrit ga ngu re. Hpung wa gaw sumtsan ga de e, buga de e wa taw nga ai ten daw hta, ndai buga kaw na komiti ningbaw ningla ni hpe mung, grai rai na i, matsun da sai re, htet da sai re. Yak hkak ai lam lapran law law kaw rai timung, ya atsawm sha rai na, malu masha ni mung galaw na ra ai, na masai. Christmas poi hta gaw n yawm ai hku galaw ga yaw ngu gaw htet da re. Dai majaw galaw na masai, ya anhte dai hpe mung malu masha mung jawm hkam la na ra na re. Dai majaw anhte myit dum na matu gaw, dai ni ndai Easter Sunday hkrung rawt wa nhtoi hte ngai hte hpa seng a ta, ngu ai gaw, ga san kaba re. Yesu she si hkam ai ngai hte hpa seng ai rai, Yesu she hkrung rawt ai gaw ngai hte hpa seng ai rai, ngu nna myit la na lam nga ai. Ndai matut manoi ai lam ndai hpe n chye ai rai yang, hkrung rawt ai, Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu ai lachyum mung n mai chye ai, feeling mung hpang n nga ai, ngai hte n seng ai zawn, dai hku rai nna byin chye ai. Dai majaw ndai hpe anhte labau hku rai nna, lami i, kadun dawk le i, anhte jawm myit ga, rai jang e, ya ndai Madu Yesu Hkristu gaw kaja nan hkrung rawt wa na re ngu lam hpe myihtoi ga kaw mahkra i tsun ngut sai. Dai rai nna, shi nan mung dinghta mungkan ga kaw e du yu wa ai lam a lam mung anhte yawng chye chyalu re. Rai jang gaw, ndai a manghkang kaba gaw, ndai hkrung rawt ai hte mahtai shapraw ya ai i, manghkang kaba gaw yubak ngu ai re, si mat ai lam ngu re. Dai majaw gaw, dai ni nang kaw yu shaloi, Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe shinggyim masha a matu hpan da ya ai da. Shinggyim masha hpe hpan ngut ai hpang, shinggyim masha matu hpan da ngut ai hpang she, shinggyim masha hpe hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai hku hpan tawn da ya. Hpa majaw dai hku rawng ra tang, wenyi rawng gaw anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, wenyi Karai Kasang re majaw, shi hte amyu bung hkra matut mahkai lam lu na matu, Karai Kasang shi nan shinggyim masha hpe wenyi rawng hku hpan ai. Dai jang dai shinggyim masha ngu nna byin tai wa mung, shawng nnan e ga yun kaw nna la nna ndai hkrang hpe hpan ai, ndai gaw hkrang rai nga ai, masha n rai shi ai. Rai timung, dai kaw e Karai Kasang gaw nsoi nsa ngu ai wenyi kawut bang ya dat ai shaloi, shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa ai. Dai hku tai ngut ai hpang gaw, wenyi e she jahkrung tawn da re majaw, hkumhkrang gaw hpa lam n la nga i, dai majaw, wenyi chyu sha masha ngu shinggyim amying shingteng hpe tek dum tawn da ai. Wenyi rawng pru wa ai shaloi, pru rawng taw nga ai shaloi, masha ngu hkrung taw nga ai, manu dan ai. Wenyi pru mat wa sai, nga sai kaw na gaw, myit masin ma lawm mat wa sai, hkumhkrang sha nga mat ai, dai hpe masha n ngu sai, hkum tsawp shing rai jang, moi mang ngut tsun ai. Dai majaw, masha ngu amying shingteng hpe tek dum ai gaw, wenyi re hpe anhte hkrak sha chye. Hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan ngut ai hpang, tsawm dik ai Eden sun kaw tawn sai. Eden sun kata kaw tawn ai shaloi, Karai Kasang gaw ga sadi langai sha tsun ai. Mahkram ai sha ndai sun kaw na, myen hku lu ta ya nga i, mahkram mai lu ai. Rai timung, sun ka-ang kaw na kaja hte n kaja chye ginhka ai hpun kaw na namsi gaw hkum sha lu yaw, sha nhtoi hta teng sha si na, ngu nna tsun da ga sadi nga ai. Lama dai n sha hkrup ai sha Karai Kasang a ga madat nna asak hkrung ai rai yang, shinggyim masha gaw htani htana asak hkrung na hku rai nga, si ai ngu katut na lam n nga ai. Rai timung, Karai Kasang a ga n madat ai, Satan a ga madat kau majaw, Karai Kasang hkum sha ngu ai hpun hpe, hpun kaw na namsi hpe di sha kau ai. Dai di sha gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai re. Hpa majaw Karai Kasang a ga n madat ai? Gumlau nat a ga madat kau majaw, Karai Kasang a ga hpe n madat ai. Karai Kasang a ga n madat ai hpe, Karai Kasang a ga hpe tawt lai lam re. Dai majaw, Karai Kasang a tara tawt lai ai amu hpe yubak re ngu nna, 1 Yawhan daw ba 3 kaji 4 kaw dai hku tsun ai. Dai majaw, dai yubak, dai shani kaw na shinggyim masha gaw yubak hta hkrat sum mat sai. Shaloi yubak hkrat sum mat sai nga jang gaw, hpa ra law ngu i, myit na re, n re, yubak a shabrai gaw si mat ai lam re da. Dai shani kaw na marai langai mi a marang e, Yawhan daw kaba 5 kaji 12 kaw e, dai hku tsun nga ai. Dai kaw e, marai langai mi a marang e, hpa baw du wa ta, mungkan ga de e, yubak shang nang wa nna, yubak yawng mayawng gaw yubak lu ma ai da. Yawng mayawng yubak lu nga majaw, nang mung, ngai mung yawng yubak lu sai. Dai a marang e she, yubak a shabrai gaw si mat ai lam re nga, si ra sai. Nang gaw kam timung, n kam timung, si ra mat ai. Hpa majaw re ta nga yang, dai gaw hkringhtawng dagraw ai yubak re nga. Tinang nan galaw shut ai yubak mung naw nga ai, hkringhtawng dagraw yubak ngai hte sha pyi gaw, shinggyim masha gaw ngarai mung shang na matu qualify byin mat wa ai da. Myen anhte tsawra hkungga ai jahkrai ma i lum dau le, shi pyi gaw gungdu manga lu nga i, rai timung, sarawun tai, jawng tai na matu amat langai kun ra nga. Sarawun jawng sa yang Myen mung kaw re ai, dai gaw grai kabu na re. Rai timung ya gaw, sarawun jawng shang na matu qualify byin n re, ngarai mung shang na matu qualify byin ai. Dai gaw ngai myi n shut ai, ngai hpa n shut aw, ngai hpa n galaw shut ai, nga tsun na re. Rai timung, dai gaw hkringhtawng dagraw ai yubak re. Dai hkringhtawng dagraw ai yubak gaw, ra timung, n ra timung, shi chyu chyu lu ai hpe tsun ai. Ngai ga shadawn tsun ai sara daw hkawng na kahtan gaw deng ai. Ndai kahtan deng ai hpe sara daw hkawng gaw shi ra yang ra na, n ra yang mung n ra na. Rai timung, shi a kawa e, sara daw hkawng kawa gaw htan deng ai re majaw gaw, ngai n ra timung, shi chyu chyu lu wa ai, ndai hpe hkringhtawng dagraw ai ngu re. Anhte yubak hpe n ra ga ai. Adam shut ai she re, shi kaw na hkringhtawng hpe ngai n ra ai, anhte n ra ga ai ngu timung, n lu n dang ai, shi chyu chyu lu wa ai yubak gaw anhte kaw du taw ai. Dai majaw dai yubak a marang e, hpa baw rai ta nga yang, yubak a marang e anhte gaw si na n rai i? Yubak a shabrai gaw si, si jang she ngut na hku nga. Rai timung, nkau mi gaw si jang gaw ngut sai gaw e ngu na, tinang hkum tinang sat si nga ai. Japan mungdan gaw lani mi hta e, suicide sat si gaw 3000 jan jan re, daram nga ai. Karai Kasang hpe tsun kau si jang ngut sai gaw ngu, dai hku myit ai majaw rai na re, Karai Kasang hpe n chye majaw rai nga. Rai yang, dai ni anhte myit dum na matu gaw, si yang n ngut ai da, tarang law jeyang hkrum na, gara kaw rai ta? Hebre daw kaba 9 kaji 27 kaw naw tsun ai. Dai jang gaw, si ai ngu gaw tara jeyang hkrum na, shada da gara hku na yawng gaw anhte si yang n ngut ai tara jeyang hkrum na, yubak lu ni hkrai rai mat sai gaw, yawng yubak lu sai nga majaw, ngarai mung de shang na gaw shi chyu chyu rai mat sai. Anhte tinang galaw shut yubak hpe bai jat bang dat yu mai, n jat timung qualify byin sai, ngarai mung a matu. Dai kaw na lawt na lam gaw n nga sai. Dai majaw, dai kaw na lawt na lam ngu na gaw, anhte gaw htawng rawng taw nga sai ni hte bung mat ai. Shaloi htawng rawng taw nga shada da gaw mai tsawra hkat ai. E, nang hpe ngai grai tsawra majaw, nang htawng kaw na lawt u, na malai ngai hkam na, n mai galaw gaw. Dai jang e, chyoi pra ai wa langai mi gaw, shinggan kaw na sa hkye ra ai. Shaloi dai kadai chyoi pra rai, chyoi pra gaw kadai n nga sai, yawng gaw yubak lu sai nga majaw, anhte gaw myit mada shara n lu sai ni rai mat ai. Shaloi Karai Kasang gaw shi gaw, shi nan wenyi Karai Kasang rai na, shi gaw tsawra ai Karai Kasang re ai. Dai majaw shi gaw yubak ngarai kaw na hkrang shaw mai la na matu gaw, gara hku ta yubak a shabrai hpe wa kau ra ai. Yubak a shabrai ngu gaw wa kau jang gaw, shinggyim masha a asak hpe hkye na matu i, yubak a shabrai wa kau ra, wa jang gaw, lachyum gaw ndai hku, Karai Kasang kawut bang ai wenyi asak, asak ngu wenyi gaw, shinggyim hkumhkrang a asai kaw sha mai shanu ai da. Dai majaw asai kaw sha mai shanu re majaw, Hebre daw kaba 9 kaji 22 kaw gara hku tsun a ta nga yang, yubak a shabrai gaw si lam re nga majaw, si ai gaw hpa baw rai ta nga yang, asai n hkaw yang, si ai ngu gaw asak hte seng ai. Dai majaw, asak gara kaw rawng ai ta, asai kaw rawng ai. Asai n hkaw yang yubak mara dat na lam n hku nga ai, nga ai re majaw gaw, yu, dai shaloi chyoi pra ai masha langai mung n nga sai. Karai Kasang shi chyu sha chyoi pra re nga gaw, shinggyim masha hpe hkye na matu gaw asai sa hkaw ra ai. Asai sa hkaw ra majaw gaw, wenyi Karai Kasang kaw gaw asai n rawng ai. Dai majaw gaw, shinggyim hkumhkrang sa dagraw ra mat ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe dinghta mungkan ga de dat dat ai lam re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga de du yu wa sai, Mari hkritung kaw e shangai wa ai. Mari hkritung kaw shangai re nga tip pyi gaw, shi gaw Chyoi Pra Wenyi a shanip ka-up nna, na-um nasin byin ai majaw, tsa lam shadang 100 tup chyoi pra san seng ai Karai Kasang kasha, yubak hkringhtawng n dagraw ai. De marang e, Yesu Hkristu hpe dat ya nna, i, shinggyim hkumhkrang sa dagraw na matu du sai. Mari hkritung kaw shangai wa sai. Shi amying Yesu ngu re, rai nna she hpa baw rai ta nga yang, shi gaw, dinghta mungkan ga kaw shi mungga tsun sai, kabu gara shiga tsun ai. Dai kabu gara shiga gaw, ngai gaw Karai Kasang kasha re yaw, ngai gaw hkye la madu re, Meshiya re, nanhte kam u, ngai hpe kam yang, i, nanhte htani htana asak lu la na, ngai gaw wudang ntsa hta nanhte a gawng malai hkungga tai nna si hkam ya na re. Rai shaloi gaw, nanhte a yubak hpe ngai gun kau ya na re. Shaloi e, si hkam na, si du hpe dang wa kaw na bai hkrung rawt na, ngu lam hpe hkaw ai. Shi hkaw ai rai n byin shi yang e, dai rai n si hkam shi yang, shi hkaw taw nga ai. Hkaw ai hte maren, ngai gaw hkrung rawt ai wa re ngu na tsun ai hte maren, ga sadi jaw ai hte maren, ga sadi hpe hkrak sha shadik lu ai Karai Kasang shi rai nga ai, Karai Kasang kasha shi rai. Dai majaw ndai lam hpe yu saga, shaloi gaw shi Madu Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga de e du yu wa ai shaloi, gara hku hkye hkrang la ai magam bungli galaw ra sai ngu hpe anhte yu saga. Shaloi yubak lu gaw, Yesu si hkam gaw ngai hte hpa seng ai ngu ai shaloi gaw, anhte na yubak gaw gade ntsa gaw mara kau ya ra a ta nga yang, Yesu ntsa gaw mara kau ai. Shaloi anhte hpung sarang nkau mi gaw grau tsun na, hpung masha ni hpe e tsun ai shaloi, na yubak Yesu ntsa gaw mara kau le, mara dat u, mara dat u ngai, nanhte i chye mara. Anhte na yubak le, Yesu ntsa gaw mara dat u nga, i chye mara rai. N chye mara ai le. Ngai hpung up re da, rai timung ngai n chye mara ai. Gara hku mara na rai. Madu e Karai Kasang gaw da, shi nan kasha shingtai hpe dat nna, shi mara mara ai. Ya nang gaw Chyum laika gaw ka da nga le. Esaia daw kaba 53 kaw lami jawm hti u ga, ndai hku rai da. Rai timung, shi gaw, daw kaba 53 kaji 5 hte 6 gaw ya. Rai timung, shi gaw anhte a tara tawt lai ai a jaw e hkala nba hkrum nna, anhte shut hpyit ai a majaw ahpye alam hkrum sha nga ai rau hti ga, anhte ngwipyaw nga lu hkra, shi ari ahpri hkrum sha nga ai, shi a nma majaw anhte mai tsai lu ga ai. Anhte yawng sagu zawn lam dam mat saga ai, langai hte langai tinang lam hkan mat ga ai. Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da nu ai. Kadai mara ya re anhte na yubak hpe? Karai Kasang shi nan mara dat ya ai. Adam Ewa yan galaw shut ai yubak gaw gara kaw wa rawng taw rai? Sumsing Karai Kasang a myit masin kata kaw wa rawng taw ai. Ga shadawn tsun na, numsha, madu jan de madu wa gaw, i, nga ai grai tsawra hkat ai. Madu jan gaw shi dinghku shuk sai, la kaga hte kanawn nga jang gaw, dai wa gaw yubak galaw hkrup sai. Dai galaw hkrup ai yubak gaw gara kaw wa rawng taw rai? Dai numsha na yubak le, n san seng mat sai da, madu wa hku yu yang, ndai jan n san seng sai, ngai n ra sai nga. Rai timung, n san seng mat sai nga, gara kaw wa rawng taw rai? Hka shin kau jang gaw bai san mat na nga i? N san ai da. Hpa baw re, kade lang hka shin timung, madu wa na ningmu gaw n chyoi pra sai, n san seng sai, nga. Rai timung, jahtum ai gaw, madu wa hpe tawngban re hte gaw, ngai grai shut kau sai law, aw, madu wa e, hpa law ngu na atsawm sha repentant lu na le i, re hte gaw, shi a tsawra shamang myit tsun kang gaw, shi a dai yubak gaw, num wa a yubak gaw, madu wa a myit masin kaw wa rawng taw nga ai. Dai jang she, kataw, ndai nye madu jan hte re gaw, shi byin daram ting i shut sai nga nga gaw, ngai sha mara n dat yang kadai dat ta nga jang gaw, rai sa law, num ma i, mara dat kau sai ngu na, tsawra hkat ai, dai hte maren bung ai. Dai majaw Karai Kasang a yubak, Adam galaw shut ai yubak, Karai Kasang a myit masin kaw wa rawng taw majaw, dai shi kaw rawng taw myit masin hpe, kasha shingtai Yesu a ntsa kaw mara dat nna, wudang ntsa kaw e shi hpe si hkam shangun ai. Shaloi wudang ntsa kaw si hkam ai shaloi Yesu ningmu lahkawng pru wa ai. Wudang ntsa hta Yesu hpe si sat ai shaloi, shinggyim ningmu gaw ndai la, Yesu ngu wa ngan ngai myit hpe nri hte galun sat ma ai, ngu mu ai. Rai timung, Karai Kasang a ningmu gaw dai hku sha n re. Nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna si hkam mat wa Yesu si ai hpe, sumsing Karai Kasang gaw Yesu a sai hpe mu shaloi, yubak lu ai shinggyim masha mahkra si sai ngu na mu kau ya, shi a sai hkaw kau ya. Hpa majaw a sai hkaw rai, a sai mahkra hkaw kau jang she, myit masin salum kata kaw a sai n rawng sai le, a sai n rawng mat sai majaw, wenyi shanu na shara n nga mat ai. Dai majaw a sai n hkaw yang, yubak mara dat na lam n hku nga nga majaw, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw si hkam ra mat ai. Dai gaw, shi a mara a majaw si hkam ai n re, shi a hpye alam byin ai gaw gade majaw ta? Anhte a majaw, shi nni nkri hkam ai maw, anhte a majaw re. Dai hku rai nga ai. Dai majaw ya shi Yesu nni nkri hkam ai gaw, anhte a matu gara hku hkam ya hpe, anhte ndai kaw yu yu ga. Shaloi ndai kaw e, Madu Yesu Hkristu hpe e shi rim la ma ai, gara kaw rim la ta nga, Getsemane sun kaw e kyu hpyi taw nga ai shaloi sa rim sai. Ana ngu ai, Ana ngu ai i, hkinjawng agyi ni kaw shawng woi mat wa ai. Hpa majaw rai ta nga, dai makam masham a ningbaw ningla ni rim rai nga, hkinjawng agyi ni laika sara ni. Rai jaw, dai ni woi mat wa, shanhte na Sanhedrin ngu de woi du mat ai. Wa jep yu re shaloi gaw, hpa baw ta Kayahpa ngu ai hkinjawng agyi wa hpang de woi du wa shaloi gaw, hkinjawng agyi wa ni san ai, gara hku san ai ta? Ndai hpe sat kau ra nga na rim ai re majaw gaw, sat na matu jep yu shaloi gaw, gara hku ti a ta nga ai hte, Mahte daw ba 26 kaji 63 kaw na 64 kaw rawng ai. Hpa baw ta, Yesu mahtang atsin sha nga nga ai. Bai, hkinjawng agyi wa gaw, Karai Kasang Kasha ngu ai Hkristu gaw nang rai nga ndai kun, anhte hpe tsun dan rit, nga na tsun dat ai shaloi, 64 gaw, Yesu gaw nang tsun ai hte maren rai nga ai. Dai hta n-ga ngai nanhte hpe tsun made ga, Masha Kasha gaw daru magam a hkra maga e dung nga nna, lamu na sumwi ni hta sa du ai hpe nanhte mu na marin dai, ngu na tsun ai. Ndai tsun mayu gaw, Yesu gaw hkye la Madu, asak Madu re ngu ai, re i, nga na san ai shaloi, re e, nang tsun ai hte maren rai sai, ngu tsun nga ai. Dai ngut na gaw, Yawhan daw kaba 1 kaji 29 kaw grau bai tsun da, hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe mu jang, mungkan ga a yubak gun kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu mu, nga. Yawhan e, sape, Yawhan kaw du sa wa shaloi, Yesu du sa shaloi, mungkan ga a yubak mahkra hpe gun kau ya na sagu kasha rai nga ai. Tsun ga, wudang ntsa hta e wa nat hkungga jut nawng na i, wa re ngu hpe tsun ai ga re. Rai nna, Mahte daw kaba 27 kaji 11 kaw grau bai tsun a ta nga yang gaw, ya Yesu gaw dai munggyi a man e tsap nga ai munggyi mung, nang Yuda ni a hkawhkam rai nga n ni, ngu nna shi hpe san wu ai. Yesu gaw, nang tsun ai hte maren ngai rai nga ai, yaw. Dai majaw, Yesu hpe sat na matu shanhte jep ai shaloi gaw, Yesu gaw, rai nga ai, hpa majaw Yuda ni a hkawhkam re. Aw, dai hku nga jang gaw, aw, ndai gaw hkawhkam hte seng gaw mung up lam hte she seng rai nga ai. Dai majaw Yesu hpe jep yu shaloi shi hpe sat kau ai ari, sat kau na hte ging dan ai ari n nga ai. Dai majaw gaw, hkinjawng agyi ni Sanhedrin kaw mung n du dawdan sai. Dai majaw, gara de bai dat dat ta nga sai. Hkawhkam ngu gaw mung up du hte seng ai majaw, kai mung up du gaw dai ten hta kadai nga a ta nga yang she, ndai gaw Pilat munggyi nga ai. Dai de bai dat dat rai shaloi gaw, Pilat munggyi dat dat ai shaloi, sa jep yu shaloi, anhte yawng chye sai. Mahte 27 kaji 64 kaw na 65 kaw e rawng ai. Jep yu ai shaloi gaw, shi hpe sat kau na mara hpa n nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw nang hkawhkam rai i nga na san ai shaloi mung, rai nga ai da. Rai timung, Karai Kasang a ndai Madu Yesu Hkristu a mungdan gaw shinggyim masha ni a myit masin re ngu na she tsun nga, ndai mungdan n re i, ngu tsun dan shi e sat kau na lam n nga ai. N nga ai majaw gaw, gara hku rai ta nga, rai timung, mung shawa masha ni gaw, shawa masha ni hte hkinjawng agyi ni gaw, sat kau mu, sat kau mu ngu na marawn taw nga ai re majaw gaw, Pilat munggyi wa a madu jan mung yup mang mu na, ndai mara n kap ai wa a asai hpe shumhkra re lu, ngu nna tsun jang, shi gaw kaning n chye di sai. Rai timung, mung shawa masha ni hpe e hkrit ai majaw, shi gaw zalung la nna i, dai kaw hka bang nna, lata kashin hpajet hte shi lata kashin kau nna, nanhte maw, nanhte chye hku she rai manu, ngu na i, dai amying hpe e shi kabai dat ai. Hpa majaw rai ta nga yang, tengman ai kaw n-gwi tsap ai gaw, moi na prat sha n re, moi na mung up du sha n re, dai ni na mung up du ni mung tengman ai kaw n tsap gwi ai, manghkang re ai. Shaloi gaw Madu Yesu hpe mung yu, Pilat munggyi gaw ta kashin kau nga, shi ta kashin kau na tsai na gaw n shadu ai le, hpa majaw nga yang e, dai hku rai sai. Rai timung, mahtai yu ai shaloi, ndai tengman ai kaw n tsap ai sha rai jang, gara hku byin wa ta nga shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe nambat langai shawng ap ai gaw kadai rai? Yuda Iskarut ni ai, shi a mahtai n hkrak ai, shi hpa baw byin wa rai? Shi gaw gumhpraw de dut sha kau ai, gumhpraw hpe e i, shi n mam chyai sai, nawku jawng de e sa jaw ai, nawku jawng na ni anhte n ra ai, hpa majaw ndai sai kap ai asai, gumhpraw n ra nga na kabai kau ai, kabai tawn da kau na, nhtang wa na, hpun lung na, hpun kaw na noi si, si mat ai. Dai kaw na hkrat na i, pu pyi gaw ga ayai mat hkra rai na si mat ai lam tsun ai. Dai kaw na ndai ya Pilat mungkyi mung Yesu hpe lata kashin na nanhte chye mu na ap kau rai tim pyi gaw, hpa baw rai rai shi hpe mung, hpa baw hte da aw, byet hte rai na i, sha sat kau ai ngu hpe e mu lu ai. Mahtai gaw nau n hkrak ai. Dai majaw anhte gara hku rai timung, Karai Kasang a maga de, Madu Yesu maga de ding ding man man tsap na matu anhte ahkyak ai. Shawa masha hpe hkrit ai ngu nna dingman ai kaw n tsap gwi jang, n jaw n ang ai de i, tinang a matu mahtai kaja n pru chye ai, ngu hpe ndai kaw mu lu re. Rai yang, dai ni anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte myit dum na matu, Easter Sunday ngu gaw kabu hpa pyaw pyaw nga ai, kabu dik ai, padang dip ai aten ladaw re ai. Myen mung shanglawt lu sai nga shaloi grai pyaw ma ai da. Rai timung, dai shanglawt lu gaw na na n pyaw ai, jahkring sha rai, n rai i? Majan bai baw wa ai. Ya mung dai hte maren sha rai na, mungdan ting rai taw nga, majan byin taw nga ai. Rai timung, Karai Kasang kaw e tsap nna, tengman ai kaw tsap jang, anhte gaw htani htana ngwi pyaw na, kabu na, ndai gaw re ngu, ndai gaw anhte mu lu ai. Rai jang gaw, dai ni Easter Sunday hpe e anhte myit dum na matu gaw, Yesu Hkristu hpe lup makoi dat sai, rai na she, lup makoi dat ai, wudang ntsa kaw le sat kau ai, na malai, nye malai, gawng malai, hkungga tai na si hkam ai, lup makoi kau ai. Shanhte shi sape ni pyi gaw kadai n mam hkan sai. Rai timung, dai shara kaw gwi ai gaw kanu num ni re yaw, ya nang gaw kanu num ni grai law majaw, sara lazu gaw amat la taw nga kun gaw, nga shadu na, n re ai, kadai re ta nga shaloi, shi a sape ni i, Petru, Yaku ni, ngai pyi gaw na malai si hkam hkra galaw na nga na, gwi gwi re ni, kadai n hkan gwi sai. Dai kaw e Mari hte i, Magdala Mari hte kaga ni, dan na Mari, Mari rai nga Yesu a kanu ni, dai gaw, shi hpe e, Yesu hpe wudang ntsa kaw i sat ai pawt kaw, dai kaw lawm taw nga ai. Hpang jahpawt e du hkra i, hpang jahpawt ai jahpawt jau yup pyi i, masha ni pyi n rawt shi shaloi, kalang ta Magdala Mari hte e, Mari kaga Mari ni sa nna sa shaloi, hpa baw byin wa rai? Madu Yesu Hkristu tawn da shara kaw, myit anhte hti sai le, kahti galai kaw n e, gara hku rai sa ta nga? He, dai kaw sa yu shaloi Yesu n nga taw sai da. Lamu kasa langai mi ntsa de na yu hkrat wa na sa tsun ai shaloi gaw, nanhte kadai tam ai, nanhte Yesu hpe tam taw nga ai ngai chye gaw, n nga i? Shi nang kaw n nga sai, shi hkrung rawt mat sai. Ha? Hkrung rawt mat sai ngu nan kabu hpa shiga, ndai gaw English hku gaw miracle ngu ai mauhpa lamik kumla kaw na tsaw dik htum ai gaw ndai re. Si du hpe dang nga kau na bai hkrung rawt ai ngu gaw, the greatest miracle ngu re. Tsaw dik htum ai mauhpa lamik kumla. Nan ram kabu hpa kaga n nga sai, n nga sai da. Shaloi gaw gara hku rai ta nga gaw, nanhte htaw Galile de i, nanhte hte ngai hte hkrum lu na re, Galile de sa mu nga. Rai, shanhte gaw gara hku rai ta nga she, gara hku galaw ta? Shi tsun da sai hte maren hkrung rawt ta? Mahte daw kaba 28 kaji 5 hte 6 gaw, dai lamu kasa mahtang numsha yan hpe tsun mu ai gaw, nan hkum hkrit myit, masha gaw hkrit ai le i? Rai timung, wudang hta jen da sai Yesu hpe nan tam myit dai hpe ngai chye nga nngai. Shi nang e nga ai n rai, shi tsun dan da sai hte maren bai hkrung rawt wa sai. Sa marit, shi taw nga shara hpe sa yu mu ngu na tsun dan ai. Dai ngut jang gaw, hpa baw rai ta Yesu, shanhte gaw dai na la nna, shanhte kabu nna, kalang ta gara de du mat ma ta nga shaloi, gara de du mat wa rai shanhte, shi a sape ni hpang de lai, wa tsun dan na matu shanhte gaw, dai hpe tsun dan na matu, gat wa ma ai da, angwi sha n re la law, gat ai da, gat ai ngu lachyum gaw, marai ngai mi e gat ngut yang gaw, i ba rai, ngai pyi naw n kam gat ai ngu yang me nga, n nga i, rai timung, kabu gara myit hte rai nna e, kai, ndai ram kabu gara shiga, ngai she naw wa tsun dan ga nna, sa wa shaloi, gat sa shaloi gaw, kaga ni n rai sai. Marai ngai mi shangun ai majaw n rai, wa pyi dum na n rai. Dai ni dai hte maren anhte gaw Yesu Hkristu a hkrung rawt ai nhtoi hta anhte du sai. Du ai shaloi gaw, Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hte seng nna, anhte Yesu nye matu si hkam sai, nye matu lup makoi kau hkrum sai, nye matu shi hkrung rawt sai, ngu nna yin la majaw, lani mi na nhtoi hta mung ngai gaw si timung, gara hku ta, bai hkrung na re. Ndai gaw kabu hpa shiga, dai lu nna she, Yesu kaja nan hkrung rawt sai lu, masu n rai, lamu kasa nan tsun dan ai nga na shi sape ni hpe wa tsun dan na matu gat sa wa ma ai hte maren, dai ni ndai Easter Sunday gaw sadu ni yawng tsun ngut na i, na la na wa ni gaw, Yesu Hkristu gaw nye a hkye la madu re, Yesu Hkristu gaw si du hpe dang nga kau na hkrung rawt sai, Yesu Hkristu gaw kaja nan ngai hpe htani htana asak jaw ai, nye a hkye la madu, nye asak madu re, ngai ngarai mung de n shang ra sai, htani htana sumsing mungdan ni ngai nga lu a hkawhkang ngai lu la sai. Dai majaw, nye a asak hkrung lam mi gaw myit mada shara n nga mat sai kaw na rai timung, dai ni Yesu Hkristu gaw ngai hpe sumsing mungdan de e shang sha lu na, htani htana asak jaw sai, ngu hpe myit mu myit hkut ai hte rai na, anhte sa wa ga. Ndai gaw mauhpa lamik kumla, dai ni ndai Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai, ngai gaw hkrung rawt ai re n rai i, ngai hpe kamsham ai ni gaw si timung hkrung na ra ai, ngu na i tsun ai. Ndai mungga a namchyim re, dai majaw ndai gaw marai ngai mi a matu, Easter Sunday hkrung rawt poi galaw taw n re, Yesu Hkristu hkrung rawt ai gaw nye matu, tinang a matu nan i, hkrung rawt ai poi galaw ai ngu hpe myit dum nna chyeju shakawn ga. Yesu Hkristu lama n hkrung rawt ai rai yang, si du hpe n dang rai yang, dai ni anhte na matu myit mada shara n nga sai. Anhte hpe myit mada shara jaw gaw Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam re. Anhte hpe makam masham jaw gaw Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam re. Anhte hpe n-gun atsam jaw gaw i, Yesu Hkristu hkrung rawt ai hte, anhte hpe padang lam jaw gaw, padang ninglaw jaw gaw, Madu Yesu si du hpe dang nga kau na, bai hkrung rawt ai lam re. Anhte hpe kabu shangun lu ai mung, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam re ngu hpe n-gun jawm la ga. Yang ndai kaw, ndai hte e ngai mungga hpe hpungdim ai re, ya KBC kaw na ka shagun ai mungga mung nga na, ngai Myen mung kaw na naw nga shaloi dai lu myit tam yawng n mu ai majaw, ngai ndai htuk ai hku na, ngai nang de program tau hkrau galaw ra majaw, shagun da ra majaw re. Rai timung, ya KBC ginjaw kaw na nan ka shagun ai Sara kaba Reverend Doctor Lalo Dai Hkawng i ka ai hpe ngai mani hkan ai gaw mu dat ai, rai majaw gaw, ndai ka da sai majaw, dai hku ginen re, dai gaw online kaw, shara shagu kaw nga na re, dai kaw na ma yawng madat la ga, grai hkrak ai mungga ni rai nga ai, dai ni anhte na la mungga hte maren, matut na Karai Kasang a chyeju lam maw kaw, kabu gara awng padang ai hte rai na, hkawm sa wa ga, mungga madat hkam la ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.